Hurian itu kata amanami inanami haanggi pinaribot selama hari Minggu madihita saluhna. Tepuji matuhatta maredehita sebukede nomor 10 ayat sada 2 doho opat di ayat opat rip hita jongjong. Marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni tod di porbadia, na tema palangi doho tanoon. Amen. Go asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit, marulopolo mahamu, aleak kapartigor, mangasahod Jehovah, talup do marede akana ujur marroha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, suruma tod di porbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda haporsion nami marhite-hite pakrimon na mangulu. Asa totong hingot tami na hehe dohami musesian namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehe sian hamatiani. Amen. Maredehita.
Tangyon hamuma patik ni debata, ima siap patik perjulu sahat patik paupaton. Patik perjulu. Ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi maraku au bainommu debatam. Patik peduahon. Dang jadi kanommu, jaladang jadi sumasonommu, manang ahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rode di bagasan aik na di banua na di torunitano, yang gotung gabe si sobaon, manang si oloan. Patik petuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum do sugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaono marima ulahamu nasa siulommu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di Batamdui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu, rodi isini hutan ni halak pe na mangibati hutam. Dinaono mari do di topa debata, langit doho tano, laut doho nasa isina. Dung meredia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahet di pasu-pasu di bata Jahoba, ari peredianan nai, jala di parbadiai. Atong rak mangidugu kumahita tu di bata, laho mangulahon naho partu patik nai. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon naho partu patik mi. Amin. Maret dehita. Tatopo timado sata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua kijang pargugo na sohatu dosan perdengkam basa doho jala ro disaliling nililing na do asini roham. Sai marpamati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang be ingot ak kadosa nami. Jojo do hami mardosa maradopoko. Jala jojo do husungguli hami rimasmu. Marhite siap pangalason nami ale di hatam. Ale Tuhan Jahoba, sayunang paingot-ingot pangalason nami. Unang alang asinurham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatun nami. Palua mahami, jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga taringot Tuhan sesan ni dosa. Musa peak kaduluk jala humuttal akarubean alayang go parasion ni rohakku nasotupa musa siakko jala paden ni hadamekku nasotupa humordit ninna Jahoba siasiho ha sangapom ma di debatana di gijang. Amin. Maret dehita.
Tajahama hatani dibatatur pu epistel di minggu tasedarion ima sada Johannes bidutulu mamuka sene sada rodi ayat pitu tajahama marsikap soring. Ida hamuma godang ni haholongon na binasabasahon ni amai tu hita ay targowar do hita akka anak ni debata jala akka ido hita tutu dibahene dang ditadda portibion hita ay dang ditadda anggo ibana. Ganup nama kirim songoni di ibana diperbadiai madirina songon ibana nabadiai. Di boto hamudo nama buah akka dosatta do ibana ubahin naro dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Hamu akka anaha unang di pautoto halak kamu siulahon hati goran ido natigor songon ibana natigori ido sahakna martua ma akan natu mangion hatani debata jalan nau peopsa amen maredehita. Tidakon maha porsiatai songon hina tidakon ni dongata saha porseao di sadok portibion rak mahita maddok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatu dosan nato mapalangi dohok tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima tinubuhon ni si Maria naga begabea siatot di porbadia adorang sohabubuhan ido tu hatta na tumaw na berni di panghuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinorsilang na tua tu na toru dung titanom na mula mangolo di hari patuluhon na manay tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanay pargogo na suhatu dosanay di simay mana patemula sogo utanaon manghuhumi halak na mangolo dohok na mate au porsea ditod di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen ak nabadia dohok dihasasan ni dosa dohok dihatai namadok mula mangolu sogo daging ni halak naong mate dohok dihangoluan na sorasuda amen. Tabigema kor ina Kamis.
Tapi kema titing na masa di huriata di bagasa sa mingguan. Tikting di minggu sadarion, ima guarni minggu misericordias Domini. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon, do topik minggu sondangi ni bohi ni Jehovah manondangi hita. 2. Tikting nama ragam, sada. Marjami tatamu. Di minggu sadarion, tanggal 14 April 2024, nama kobasi minggu pukul 10 sada UIP, ima pendeta Jedutun Purba STH. Pendeta Resort HKBP Laihole. Saluhut ruas parhalado dohot pangula goktiki pasahaton mauliate di pakobasion ni amang pendeta Jadutun Purba STH. 2. Kompen pengula goktiki atau full timer. Di hari Senin tanggal 15 April 2024 di Huriata HKBP Tangerang Kota di Patupado Kompen pangula na goktiki dohot keluarga masuk pukul 10 WIB. Jala di pertanyaan punguan korlansia Patu Begehon ende puji-pujian. Tolu. Ujian tulisan anak Sidi. Di hari Sabtu tanggal 20 April 2024 di Patupado ujian tulisan tusude per guru malua maringanan di gereja. Masuk pukul 16.30 WIB. Di Pangidohon matu sude par guru malua asa paradehon diri dohot denggan. 4. Rapot panitia tahun okumene inklusif. Di hari Senin tanggal 15 April 2024 pukul 5.17 WIB di Patupa panitia tahun okumene inklusif do rapot koordinasi rap dohot sude sintua WIB. Mulai sian WIB sada sahat WIB 37 dohot Jayanti. Maringanan di Sopo Saroha. 5. Ruas na tamba. Mamuka sadarion minggu tanggal 14 2024 nunga gabe ruas di HKBP Tangerang Kota keluarga Amang Ria Jeriko Manurung Inang Indah Surah Yuni Lestari Gultom. Ruas daftar ulang namanjalo pasu-pasu Parhobason di HKBP Tangerang Kota tanggal 6 Januari 2024. Nasida maringanan di Jati Permai Betolu ayat 22 Priuk Wik 20 NRJ 24 Sadapitu Tolu Pitu. Onom. Ruas napinda. Mamuka minggu sadarion tanggal 14 April 2024 nunga pinda wik amang albiner tapu bolon inang hotma marisi lubis. Rapdot sahalak yanak konasida maringanan di Perum Mutiara Puri Harmoni JB2 nomor 25 dari wik 10 ke wik 32 NRJ 20 tolu sada 5 sia-sia. Pitu. Ruhut permahanion dohot pamisangon. Mamuka sadarion minggu tanggal 14 April 2024 hona ruhut permahanion do pamisangion do keluarga ni Amang Charles Simpson Panjaitan Inang Yulisari nadakdap rapdohot sahalak yanakon nasida sian wik 34 aladang unduk tu aturan ni huria. Walu ucapan selamat full timer parhalado do sude ruas ni huria pasahaton
Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan saripeon tu sude ruas ni huria namarulang tahun di bagasan mingguon anggiat ma ganjang umur hipas pamatang jala togu hapor seaon di bagasan tuani. B. Tu sude akka ruas di bagasan parsahiton anggiat ma dilehot tuhatta hai pason. Songoni matikting di mingguta sadarion di akatikting naso di jahahon hami boy mata jaha di buku acara digital molo adong akana hurang takas di panuraton do di panjahaon boy do di patakas tu parhalado di wik manang tu sekretaris di gerejata di tiki jam kerja ja saya di pasu-pasu tu hatta ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu ma nang parhalado do ruas laho patupahon akka ulaon di huria bain sangap di guarne Tuhan Horas. Mareda mahita sia buku ede 772 ayat sada Rudi Tolu laus tapasahak ma pelia sada A doh sada B. Tuhan ku
Ameni debatana sumurung siasalahu roha. Ima mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di bagasan goarni Yesus Kristus. Ada orang sesahat kita tutur puku jamita di mingguta sadarion dinggat nora tabban nami buah-buah ni warta manang titing taringo tu hami naro melayani kebaktian minggu sadarion au sadiri ma padita jedutun purba inang dijabu boru munti tulu madihami dak danak dua bawa sada boru jala dua nunga saya kuliah siapudan semester onom manuai. Kami sendiri melayani di Huriata HKBP Laihole, distrik Onom Dairi, Sidikalang. Jala hutakku diduduk sanggul doa Kamanginang. Sahuta mau dohot situata situa amri purba dohot padita fungsionalta padita maridup purba sahuta dohami jala nunga 7 tahun hami melayani di HKBP Laihole najonok tu taman iman sipang tului totubu ido syukur rohata Kamanginang bahasa pola marjami tahami di minggu sadarion di huriat tahun natongoda Kamanginang huriata tahap rehab ala nunga dang layak be dumubima bangunatai kebetulan tanggal 10 Mei merjubileum 100 tahun bocor mata ni garijatai hona matu plafon alaya kamang dohotak kainang 90% selesai nuang pembangunan tai tanggung jawab manang swadaya ni ruas ni huriata marguguma hobe kami 1.200.000 per keluarga alanya keekonomi na terbatas 2 tahun ma dibayar akar ruas tai yoni ala secukut dope pembangunan ni Kamanginang maka tai mau dok paditata asarohami tu huriat tahun jala adong hubak kami sasitong na kopi nasian sidikalang na minggu na lewat nunga hukirim tu huriat tahun mauleate dianggiku padit situa amri dohok padita resokta nunga laku be dibayan nasida paling rautik naik laos mauliate madihamu sudi ruas ni huriata na manuhor kopi na hubak kami dalata mengurupi pembangunan renovasi ni huriata laikole imara kamang kainang sipasahatok kutuhita saluhukna horas madihita saluhukna masuk mahita tujamita di mingguta sadarion pasal menopat mamuka sian ayat sada mengunjungi sahat tu ayat sia takas mata pai huti-hut songonom madidok disi ede sian sidapit saya lusi maau ali debatani hati gorakku ia hujuho jala palubang au jupang hagugutan asima roham diau jala tangi homa
tangiaki. Ia hamu pinopar ni jolma, sedia lilingo do lea rohamu di hasalauki. Sedia lilingo do haholongan ni rohamuna nasohasea. Jala dioromuna gabus sela. Unang so botohamu marhasurunga do di bahet jahuba akka hasianna matua ditangi ho jahuba do molo hujo ibana holo soho kamu hiyamma asa unang dapota dusa marhusari marohamuna dungro di poduman hamu asa sonang hamu sela. Pilih kamu ma pilihan hati goran. Jala marhaposan tu Jehovah mahamu. Lando akka maddo. Tu isema manupakon nadinggat tuhita. Alai ali Jehovah sai pasodakon ma tuhami sodang ni bohim. Gumudang do las ni rohaku di lehoko sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur nagabe situtu sonang doau hupapeak huhu mamit tornok ai sasada hodo ali Jehovah pasona ngau maringanan ido sahane turpuhi. Hurian itu hata di bagasan goarne Yesus Kristus. Marasing bido carata pasahaton pajonokon dirita tuadupanne debata. Jala adung do piga-piga cara manang mitudi na pinasahat ni jolma laho pasahaton hadiryon na tuadupan ni debata. Adung do jolma pasahaton hamuliation ni rohana. Pasahaton pamujion na tuadupan di debata. Uju di zaloi mana akka silas ni roha di tonga-tonga ni nguluna. Uju di jalo ibana akka narikot di pardalanan ni nguluna siganupari. Dung jalo ibanay di tonga ni nguluna di dokma tuadupan ni debata mauliate. Adung dumuse jolma madok mauliate manang pasahaton pamujion na tuadupan ni debata uju songgop akan duk manang sitaonon di tonga-tonga ni nguluna. Ditikki songgop akan duk doho sitaononi di pasahat tong tuadupan di debata asa diurupi debata ibana di parukilonna dohot diakan duk nania dupanna di tonga ni nguluna. Kamanginang sudihi taruas ni huriata namar pungudiso. Ujulas roha uju niadupas si taonon molo pinasahat petuadupan di debata pangidoan. Molo pinasahat petuadupan di debata asa diurupi hita dang salai. Itikilas ni roha petaho hita pasahaton. Lumubi mahamolation ni rohata dang salah. Ditiki jupang pihak karudu ni pikiran pinasahat tuadupan di debata dang salai alai di minggu sadarion dipaingot hata di debatado anggosasi tongna nadinggan pasahaton pamujion dohot pazonoko diri tuadupan di debata dapot las ni roha dapot juk ni roha di tonga-tonga ni ngulu nunga ikut totong pasahaton lumubi ma ngulu ni iba tuadupan ne debata. Idon waeng turupuk jamita dimingguta sadarion
Na pinatorang ni pesalmen bidwopat ayat sada sahatu ayat siaon. Nagabi tudusan manang nagabi si utonotta di tonga-tonga ni ngulutta ima pengalaman sahala kejolma na porsea tua dupan di debata ima Raja David. Songo dia imana asa gabi tiruan lumobi ma di pesalmen opaton. Na berjulu akamang dohota kainang sudehi taruas di huriata na marpungu dison anggui bana tu sohea mangasahon jabatan pangkakna gajina tua dupan di debata. Songo sahala raja ibana dia dupi ibana do ragam nyaka pergumulan. Dia dupi ibana do ragam nyaka tantangan di tonga-tonga di nguluna. Di sido ibana songo jolma na porsea tua dupan di debata tung sohea pikiranna, tung sohea guguna, tung sohea kemampuanna di pasang pingasahon ibana laho mengadupi namasa di tonga ni nguluna. Ahama di baini mana? Taida ma di bagasan turpuk jamitai. Maridde di bagasan haporsiaun ibana tua dupan di debata. Martangiang ibana pasahaton namasai tua dupan di debata. Ido badido ibana. Tangi homma tangi aku ade jauh. Di pasahat di bagasan tangiangna. Di jauh debata. Ala di boto ibana. Lumobi ma kemampuan ni ibana terbatas. Haguguun di ibana terbatas. Alai anggo haguguun di debata sikop laho mangurupi laho madongani ibana. Ahadona naing dohonon na lumobi mamarhiti yakamanginang sudehi taruas ni huriatta na marpungu diso. Dangadong perbeda atta dohot perbedaan di Raja Dapiton. Manang di dia bepe hita kamang mula-ulaun. Di dia pehita maringan nabi di tonga-tonga ni 2 tahun. Adong do manang jupang do di tonga niya kanguluta pergumulan. Jupang do di tonga niya kanguluta si pikiran. Di paingot hata di debata do hita marhite-hite jamita di minggu sadarion asa saita pasahat akamanginang di bagasan edetta di bagasan tangyangta tua dupan di debata di bagasan haporsiao. Buido hita songon haporsiao di Raja Dapiton. Apalagi huriatta hakabipi. Tadok majunuaing masalah pertangiangon tung butul-butul do hatinggala kita kamang do tak kainang tadok majo maradupon akka karismatik. Juk do manang adong dua karuas di huriata martangiang pesona barani pasahaton pangiduan na tua dupan di debata. Songo dia ma debata mangalusi. Akka si pangidoon sohea martangiang tua dupan di debata. Sasitong na kamang dohotak kainang. Do persoalan ubay naolo ruas di huriata tadok majo tanda kutip maila manang mabiar. Pasahat tangiang di tonga di nguluna tua dupan di debata. Anggo sasitong na anggo sude ruas ni huriata maka porseai sialusi tangiang debata iko mampu hita songon parpesal menon ganuk tikki pasahaton tangiang ta tua dupan di debata. Naulu doa kamanginang sipata molo martangiak kita meila ala so mampu hita merangkai kata-kata dohok dinggan. Ida mabayan. Adong na metua di son. Di jauh martangi yang 72 siapat. Contoh. Homa jupung di sini. Hola di do imana. Me tawon di nado uduk na. Torodo hitam pada air retang yang tidak danak. Ido. Itu rido. Taingo makamang martalenta do hita jolma. Lumubi ma na martangi yang on. Ay boharo hola singkat. Bacontohna na omangani. Pasu-pasu tu hasi panganono mauliate. Boharo. Contohna, aida nga dong didok di bibiltai martangiang iko gajang ma, martangiang iko jopok ma, alay didok martangiang sian iya seniroha, ido na pinatuduhon ne
parpesalmen di bagasa turpuhon. Alanido sudehi taruas di huriata namar pengudison nunga ikon mampu hita apalagi di hamajun ni zaman nata adupi nuaing paru kilon tantangan hidup nata adupi di kota gudanga kamang dohotak kainang dang tuk kita mengadupi alai mardongat tu debata sabora niya katantangan saduk niya persoalan nata adupi kita mampu songon parpesalmen di bagasan turpuhon asal ma olo hita martangiyang napa dua kon tabereng ma di bagasan turpuhon dung songoni pergumulan ni mana los disodoi mana pasahaton ucapan syukur manang persembahanna tuadupan di debata luar biasa kamang umumna hita na dapo do jabatan dapo pangkat gudang jolma lumubi ruas ni huriata pasahaton persembahanna manang ucapan syukurna tuadupan di debata au adong ruas ni huriata mengadupi paru kilon mengadupi si taonon misalna di pasahat ucapan syukur sasitongna ugudang do pasahaton ucapan syukuri ditiki jupang akka silas ni roha kalai tabereng madiso didok ibana pilih kamu ma pilihan hati goran jala marhaposa kamu tu Jehovah ditiki pergumulanido di pasahat ibana persembahanna tuadu pande debata adong doa kamang inang pengalamakku songonna lungud rohaku mabigi baritai adong istri ni uluan ni huriata pidda uluan ni istri ni uluan ni huriokian di gereja karismatik aliga bitu hake bibi setetap do di pikiran ni inangi persepuluhan dangolo inangi mabay persepuluhan di surati mana guarna tiap bulan di bani mana ma tu persembahan guarna NN imana ngapara di Kamis sungkala inango tiba sali minggu ngasay torus inangom mabain adong sape piga tahun alai merungutungu maka para di Kamis heran namurajongi isina ben ini tiap minggu tu pana pugu sih ninda lungur rohani idangi mabiki itu disaksiho diaku inangi me di julukku dang tujolma nahu pasahati justru sia dongan nama dok era namora tu gaji-gaji ini sebenarnya entia bulan din tawayak kona kamang doa kaina kan zolma dona pasahatul lasni rohana panadonna tua dupan di dewata ngajupang padohan na songoni tapi merguru di siti hari Kamis meredi di songkala inango dah mulati honum may sasitong na tersongo parpesal menon bo bemerukil do rodo musuna pada pasahaton na do pipilian do honon ni zolma do songoni akamang do hotak kaina ala yang gumang turpuhot tung takas do marukil peao huadu pipesi taonon sir de bata do isaluhuna hupasahat tuadu pande de bata ido pengalaman ni parpesal menon tersongon na hudo nakino iya seni rohana do pasahaton alai donganna merungut-ungut lumobi ma lau maddo menjatuhkan majo songon namasa tungguluni parpesal menon alani do kamang do takaina au sejuk do hujami taon apalagi dia huta manang pedesaan saya hudok doi asa molo di pasahat pilihanna tuadupan di debata ikemma sian yasni roha jala yasni roha tertulis tang persoalan dan tertulis pedang persoalan na penting panadon na doi tuadupan di debata ayang go dihami do kamang do takaina ngacerita hami na budari do paditata dung mekelekkel na sida dua hami sia dairi rono aing sada di Ciputat upatorak kami akan nama saya di dairi tung lucu-lucu do di hilalan nasida upatorang akama hudok abang niku tu pada tareso ini ya udah batu ngasing do pada daun ni zolma taringo tu na berhuriau niku
Mula adong sa rumah tua, manotor, marugung. Contoh rombongan di sianu, diulup-ulupi, olo madapo sa 100.000, 150 niku. Alay tiba hami siya Korea, di jalang mahami olo 10.000 niku. Hudok ko di walami di. Iba masu-masuope. Idu say hudok ko tulong aku duminggam mabahasa na tabo amang padita nami. Tangyang munay ma paborhaton pardongas saripeon ni anaki doho parumay ki. Alas roh aku disiak kamang doho takkainang. Juk doa marukil bergumul mono di jalan ngau 5.000 hudok nama ngaliai di tornikku. Idu kamang jale juk dohu jalo hami songoni. Alai mulu huajari songoni ruas ni huria dang nasoriko akamang hebeng 5.000. Duminggad doh na bahasa songon na hudok dakino tangyang mia mang padita pabor hatto pardongas saripeon di borukku dohot ianakku ku bangga tulus au manang yakoni daripada huida 5.000 ay bohado pa na daw nanuaing tutuhanin na rohku apalagi dia anggorang debataka mangkay nang dang tulus ulau tau senin na au dang namang gudia songo parpesal medibaga sa terpuho jala jujur akamang molodungdo marbiaya hita mangulahol las ni roha ratusan juta untuk gereja 5.000 tanda kutip au madok na mangaliay namay. Itu ratusan juta habis di tonga-tonga ni ulau sarumatua pesta-pesta besar membuat ugung sa samoser tiba tua kaparhaladuna holan 5.000. Na indohonokku marhite turupuhon tung takasdo sinodang buhi ni Jehovah dia kui mana asini roha ni Jehovah dia kui mana di tonga-tonga ni nguluna ido ubaina di pasahatibana persembahani di pasahatibana persembahani yang doa di pagabaru akamang 10 tahun melayani adong dupunganina masa pihadi song kalaina diskusi masalah persembahan 1.000 hektar sawit na. Inle mana tuaw. Amang padita. Ay molo di bibiltay dangadong nominal na. Inle mana. So nguraw ma molo huliat 2.000 jalon ni Tuhan idoy. Ji hudok mauliate mainang nikku. Huboto do sawit ni nang 1.000 hektar. Ay patut do pe persembahan muinang 2.000 habis per bulan nggak dapat tuh 200 juta. Mulai yes ni roham du si 2.000 di jalur di bata. Ale dang yakin awinang yes ni roh ale 2.200 juta per 2 minggu niku. Lak mekel makadongan. Nang dohonong ku di siya kamang doho takkaida. Di som memang danga dong dito tuhon parpesalmen sedia di pasaha persembahan. Alai persembahan pilihan na pinasahat ni bana ala panadayon na do tua dupan ni debata hita biak kamang inang sudir was di huriata na marpungu di sol unang ma ala na pinaksa ido au di siluang kandis pasar minggu au sangat salu do kamang dumobi disi adung do nomor persembahan bulanan manang tahunan sampai 12 juta alai pang kontrak kamang odo do lak hola 50.000 itu ikunido sa sitong na warna dumubi manito nga ni huriata ay maragam dua kapasu-pasu tazalo bajang go hami dua kamang isi parsi di kalang iso tang terbain di dah la toke duri pe mana tong do si 150 pilet tahun na di do manang toki jagung imana tanga dong ya gia pegawe negeri asal didok 100.000 ina me sudi titipe sulu namai ima molo di huta-huta apalagi di bebas song kita na di kota dang adong be horas ma dang bui be dumubi ma pakubasion patu paud di tonga ni huria lepu pedang bui be bayaro ni ima jo contoh ala ni makamanginang tung takasdo di pengalaman ni parpesal menon sinodang ni Jehovah ni naibana asini roha ni Jehovah holong ni roha ni Jehovah ngata zaloi pasu-pasu nung ngata zalubi laus di batudos dope lubi sian gotilon eme dohot panen anggur panen damada nukibat las ni roha lubi siani las ni roha di pasaha debata tuhita kamang dohot kainang
marhite turpuhon asa sudi mahita sian yasni roha pasahaton piliatta di tonga di bagas joroon jala unang adong na marungut-ungut unang adong na mangkritik muludang dinggat dipakai kaparhaladutta lumubi mapilian na tapasahati tu di bata tapasahat di boto di bata do yak kamang dohotak kainang molo yas rohatta laho pasahat toni pasu-pasu jalo otta sian adupan ne debata marhite lumubi jami taon songoguarne minggutta sadarium misericordias domini guk asini rohani Jehovah do sadok tanoon dia sido hita saluhuna akkaruas ni huriatta na marpungudison tapasahat mangulutta marhite tangyangta tapasahat di bagasan yasni roha akka persembahat tabi amin martangyang mahita mauliate Tuhan hupasahat tami tua dopamu nabadiai diajari hatam dohami di minggu sadarion asa songon haporsian ni naposom parpesal mekami uju tergugut ibana uju dia dupi ibana parukilon sitaonon di tonga-tonga ningguluna martangiang tua dopamu nabadiai di pasahat pilianna di bagasan haporsiao nunga di rajumi ibana asini roham sinodang nibuhim di pasahat tutu ibana ido asa ganuk tiki di pasolhot dirina tua dopammu nabadiai di paingot toma hami sudiruas ni huriam na marpungu di tonga ni bagas joroon asa say martangiak kami hupasahat kami pilihan nami sian ias ni roha ali Tuhan azari kami urupi kami marhite todim todi porbadiai asabui hatami hulahok kami di tonga-tonga ni ngulunami hutangnya kau kami ma Tuhan titing di tonga-tonga ni huriam manipat na saminggon asa akka program ni huriamon dongani saluhu na parhaladum Tuhan laho mangulahoni todimina manuturi nasida Tuhan asa buyak kaulaon di tonga ni huriamon di hobasi nasida hobartu lomoni roham ali Tuhan di titing minggu sadarion ruas ni huriam natongon di bagasan parsahiton mangido hami tua dopammu nabadiai pasu-pasu ma Tuhan na mangubati ubat si pangano dohot si inumon ni ruas ni huriam na marsahiti marhite pasu-pasu mi Tuhan tumibu tanggal parsahitoni sian pamatang la sutangnya ko kami ma Tuhan saluhu na ruas ni huriam HKBP Tangerang Kotao mulai syadak danak saha tunama tua homa Tuhan nama ngaramoti hami lumubia li Tuhan akan atoras pasu-pasu ommu li Tuhan akan niula nasida dohot akan pinikiran nasida be asabui pakion nasidai marmudu akan narikot di tonga-tonga ni keluarga nabi jala pakai ommu ma Tuhan akan atoras pagudang-gudang akayanakon dohot akapoparan na pinasaha mutu nasidabi hutangnya ko kami ma akayanakon nami dohot akapoparan nami di dia nasida ali Tuhan maringanan say homa na mangaramoti nasida homa na padauhon akaparmaraan siya tonga-tonga ningguluna las paingot nasida Tuhan asa diingot pasal hoton dirina tua dopammu nabadiai ali Tuhan pardusa na gudang dohami urasi hami sian hadusonna pasikop tangiang namion marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin marid mahita los disomma tapasahat pilihan paduahon
Tong Mahita. Tatangya kuma pilihan utu debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggadok na saw di basa na mau diutus. Upasakatami mansian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na usus di julog. Paso-paso may jalaramo tiasa ho para siya kami pilihanon. Pati pulo na rajaw mo dito nga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordem. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, saya pinarbadi amaguaram, saya rumah harajom, sesauk malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, leho matu kami sererion hanggulua siapare, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midau. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodem. Amin.